Oke, selamat sore teman-teman. Jadi teman-teman, sore ini anginnya kencang ya teman-teman. Hujannya udah turun, gerimis teman-teman, gerimis. Langitnya mendung teman-teman. Hujan teman-teman, deras. Rencananya tadinya mau keluar teman-teman, karena hujan nggak jadi lah teman-teman. Bagus di rumah aja teman-teman ya. Lihat teman-teman, hujan deras. Teman-teman, kita di sini dulu teman-teman. Hujan deras. Kencang kali teman-teman. Hujan terus.